Unión Radio, Nashquots Choacue. Solok Salisantilhu. Selcholahi Choacue, Nikela Kurbal Salakangela in Solok Salisantilhu, Lishholomile Katsolbal Chiruli Shamana in Nashke, Halam U Chapbilep, Reli Sumlahik. Liqa versículo nakataw sa lihu Apocalipsis capítulo 19 versículo 9. Chirish chikaan li ángel kishyekwe. Tsiba us shakreheb li bokbileb chikwaak sa shning eik sumlahik li karner kishyahkwikwe. Chishhuni lain haan ratin li Dios. Ut tsakal kyal. Usta salisantil hu nakil yalakshan ru lishrahom li qakwa Dios. Chirish lishtenamit. Li sumlahik han hunchik li khalam u linakosh wok chishtawbal ru chanrah ru narah liqagwa Dios naqtogwang chiru chanrah ru naqtaqarra u chanru naqhaanah kuinakosh ra lishholomil qatsolbal chiru likutana inashche hun chitseh kwaleh yokochach chi adinak chirish li talila in manaqlish arunash khalam uchin li sumlahik salihu Génesis capítulo 2 versículo 23-25 naqataw li raqala in Hokanahkwi likwin, tishkanab lishna ashchukwa, tishlaqab riprikin lirishaqil, utjunajeb achik chitzeh kwalej nakwanqeb. Kahkwe inakwaj risinkil saeb li versículo in. Taqabik arunash lihu Efesios capítulo 5 versículo 29-32. Mahunkwa hunakshik kiril lishtzeh kwal. Nashcholani ban utnashra huajkwinashbanu li Christ re li igles. Shbanak shchaalo lishtzeh kwal. Honash tieli santilhu, li queen tishkanab lishnash chukwa, tishlaqab ribrikin li rishaqil, utjuna haqeb achik sitzeh kwalej, te kanak tishkabichaleb. Sashtaqik nashye, ahosh chamal li na lebain, yokin tishyebal, chirish li Christ, utli igles. Hek retal naklik arutz akal kirach li gagwa Dios challenge sashtik lachik, haanak lao ma barachik to ilok, kahrachkwita karaban li gagwa Dios, honak haanakkwina koshra. Linaraj anak junajaqo rikin liqagwa Dios. Sa jun lijonal liqagwa yo chi atinak chirisheb la fariseo ki atinak kwi chirish li jun raqalain uthaneb ke kamain. Ka utnak kishtjelaj Moises nak truk likwin tishkhach rikin li rishaqil rikin shkebal shhuil li khachuk ib uchkanabangil chihokan. Chan sali Mateo 19:7. Hain nikeshbanu shbanak nikeraj raj naqtat anek liqagwa Jesús sajunak reheb lishraal renaqtesh aba chima kok chirulish chakrab liqagwa. Haikak retalat kwaskuitzin naqlisum lajik kishkanab liqagwa Dios renak junelik kwanqeb sakuibal ebli junsumalain. Ma junkwa kwan sashkaush liqagwa Dios naqtesh khach rajribeb. Inkaraj nakulak chiru naqlao taqahach kuchikib dikin liqagwa Dios. Ustanakwan bach impilah chikruli na leba insa iblaqakutankil kwan kebnike koshlan krenak lisumlahik makachik lishcha bilal makachik li rusil utnaruan chishbanunkil khochanru naraj junak abanan makwa haan tsaqal likishkanam liqagwa Dios han bajun reheb lishninqal simatan likishko likwin saruq liqagwa Dios ha lisumlahik chirish lisumlahik ut chirish akwi likutan sábado lihual kautoch bileb saiblaqakutan anakwan kama takwi kunshtial balqa eshbanunkil li inka nakulak chiru liqagwa Dios. Li etalila in chirish li sumlahik, utlish sumlahik li Christ rikin lish igles, honashye salihu Apocalipsis, salihona la anak li hunsumal chipoyenam nikesh laqab rib nike sumlak, kuibeb chipoyenam li mokotikeb taru lish chuam, abanan nikesh chalq eshkabichaleb shbanunkil li us chiru liqagwa Dios. Utli Christ sa hunkutan ta sumlaq rikin lish igles, mareli inka tik anakwan abanan kahonak nashra utli narajaan naqsa hunkutan to kwang chiqahunilo rikin liqagwa Dios chi hunelik. Tinkwatso chanrajru naqli hunsumalil ta kwang chisa chiru chishhunil lish chuam lish benil haan kuibal shmak li hunchik ustenkaraj shkulub. Honak liqagwa Jesús kishkuy liqamak ustenkaqa kulub. Lishkabil haan kul la sumatin ustakwankeb lishpaltil honak li Cristo nakosh kulaj kuilao rikin chishunil liqamajelal rikin chishunil lishchibal ru liqanaleb li roshil haan chakoshloqi la sumatin chater usish tsaq chakuj kuilaat honak liqagwa Jesús koshra sashben chishunil toqretal naqkishqashtesil lishchuam saqakawa
usali ruchi choch tishia kwenak laat tento kwang khatsh benkwa chiru chishjunil abanan nitsaqal rahok naqataw salihu Juan 3:16 naqliqa Dios sa shrabal chik ajo tsaqal li ruchi choch kishkeli ralal chikam ksashnach hana in tsaqal khun chaqalil ru rahok watisha kwenak shinaguch benichiru li hun kamuka in saliqa Ángel solok salisantilhu nikela waqwal renaqtinaguch benisa khun chik reheb liqa Ángel